ndipfuza yuko kumuri ngaha umwe wese agiye yipanze ingene agiye kumubwiriza oturudorui hanyuma kugira utegure kazoza kawe kuko umwe wese ngaho oturudorui yoba intungana akavuga ati ntaco none karahondi igihugu cyose uzosanga gitekanye kimeze neza twese duce turonka environnement favorable izotuma rero tugira wa mugwiza ivyo birakwiye kugira ngo ube ko kazoza kawe kamaze koza ibindi ni bimwe cyane babwiye espiritual menya kuri umubwiriza aho uri mugabo nagomba dufata akarorero gatoya niba ushaka gutegura kazoza kawe gategure kuva no munsi nyene Yozefu yateguye akazoza kiwe afise imyaka 17 Yozefu yoshobora kwinspira abantu kugira abone gutegura akazoza kawe gutangura kuba intungane ntihagire ibintu vyononekara abantu bagaca bakubona Imana ikibona yuko uri intungane igaca ikugirira neza ntuze wigaye genda wige gukora ivyo biri hagufi yawe nivyo bizoguhesha amanota abantu bakugire umuntu w'igihanganye